Tũyambĩa maũvoo maitũ nĩ kana atongoi kauta ngalĩko ya ũlei nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla meũweta ta yĩna mũvango wa kũaa silikalĩ sya mĩtiũũko na kũmĩthĩsya mwene nthĩ mĩkalĩle. Maineena mathikonĩ ma mũthoni wa mũnini wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, kĩsionĩ kya Katangi Yatta, matongoew'e nĩ seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, nĩmaweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩyĩemetwe nĩ wĩa vate kĩtumi o na kĩmwe, na kya vata nĩ kũmĩveta ũtongoinĩ ũsakũaninĩ wa 2027 na kwĩtaana ene nthĩ na thĩna wa ngalama ya mĩkalĩle. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Ndongoi ithi ineena kavindanĩ kala syĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Katangi Yatta, nĩsyaendeea na kũtũla mũtĩ vanene silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla syũweta nthĩ ya Kenya ta yĩendee naĩ ũtongoinĩ wayo, na ta yĩna mũvango wa kũaa silikalĩ sya mũtiũũko, o vamwe na kwĩtha yũmĩtye ngalama ya mĩkalĩle. Instead of forcing people to buy houses, Mr. President, simply say, "I am going to come to Ukambani." Mtu ambaye ako na nyumba ya nyasi, nimpatie 50,000 aongeze kwa nyumba ya mabati. Mtu ambaye ako na nyumba ya mabati, nimpatie 30,000 aongeze akuwe na nyumba ya simiti. Na kama kuna simiti na mabati, aongeze nyumba yake ikuwe na stima. That is the real housing levy in other adventurous democracies. Aitũla mũtĩ amemba ma mbunge nene ala manavĩtũkĩthisye mũtalatala wa ndĩvi sya nyũmba kana housing levy. But if you look at State House, they have given State House 352 billion. One State House. When you look at the money that have been given to gatuzi, the county governments, it is 391 billion. I mean, how serious can we be as a country when somebody who used to fight for the country like Sossion comes here and tells us to praise the government? It's not possible. Maisha imepanda, mimi niko huku mashinani. Life has become so hard. Mimi ninaona hata ile pesa tumepatiwa, I don't know tutasurvive aje next year. I don't know how we are going to survive from June. Pesa zetu zimeenda chini. Eh? Na ni kweli, Senator Sifuna amesema hapa. Sasa watu waache kuwaambia, mimi nimeongea na seneta wangu. Na seneta wangu tumekubaliana asipitishe. Hao wengine waache kufanya ile cosmetic. Anyone thinking of reducing monies going to devolution, zile zinaenda kwa mwananchi, huyo ni adui wa taifa na wananchi wa Kenya. Hiyo bottom up ni gani? Na tunapokonywa. Kuna bottom up. So in this case, wananchi wetu, as Kenyans, let's mark the members of National Assembly who are voting for that kind of an agenda. And we deal with them when it comes to, in fact, we should not even allow them to speak to us. Waende na huko, wakakulia na huko Nairobi. Because wakati fedha ya devolution inakuwa reduced, maji mtatoa wapi? Hizi barabara za huku kijiji, huyu gavana atawatolea wapi? My friend, things kwa ground ni tofauti. Let the truth be told. Mambo kwa ground ni tofauti. Hao walimu unaongelelea, they are the same ones that are sending us. Housing ni ya nini? Na already tuko na maloan na tumejipanga na manyumbani sisi, unajua tuna, na mambo iko sawa sawa. Why do we need another house to be deducted? O ĩngĩ, ndongoi ithi syĩthingĩlĩĩla ndongoi ila nzakũe ta itaĩlĩte kũkilya ĩla silikalĩ ĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ, na no ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yĩkwetw'e nĩ kana kwovosya ene nthĩ. 2027, watu hawatatafuta ule mtu ako na pesa. Uchaguzi ya 2027 si ya ule mtu mwenye ni mjanja. Nasikia wanatutisha, wanatuambia, "Oh, nyie hamna pesa, hamjui kujipanga, hii Ruto ni mjanja." 2027 Wakenya wanatafuta mtu ambaye anajua kazi. Mtarajia sisi na tutegemea sisi. Msije mkakubali hawa ndugu zetu ambao wanaingiza hadithi ndani ya magazeti, ndani ya vyombo vya habari, eti kwamba kuna misukosuko ndani ya ODM. Hakuna msukosuko. Mimi na Kalonzo tuliongea, nikamwambia Kalonzo, "We kaa tu hapa nyuma ya baba. Sisi watu ya ODM tunachukuanga instructions from only one center. Baba akisema left, tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. Kaa tu hapo nyuma, mambo itakuwa mzuri." Angekuwa hapa, angewaambia Sifuna aliwaambia. Mnanielewa nyinyi watu? Tunaelewana watu ya Machakos? Masaku tunaelewana? Atongoi aya nĩmooneka maendeea na kũkwata mbau na kũkũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩ kana kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa hapa, nimesikia MCA mwingine ananiambia ati Sifuna, oh, mkumbushe baba ako sijui risasi, oh, patia sijui nani. We MCA rafiki yangu, boss. Last week Sunday tumekuwa na Kalonzo Nairobi, amenipatia waziri wa mambo ya kigeni ya nchi ya Kenya. Nani hupeana wizara? Rais. Sasa wewe unatuambia nini? Wewe unatuambia nini? Kama tulikuwa na yeye akasema Sifuna ndiye atakuwa waziri wa mambo ya kigeni chini ya serikali yake. Wewe unatuambia mambo gani ingine? Nani anapeana viti kwa serikali? Bwana, msiingilie hivi vitu. Mimi nataka kuambia watu wa Wiper nikiongozwa na gavana. Gavana, wacha nikuambie siri ya watu ya ODM wakiongozwa na huyu mzee Mutulu. Ile kitu hatupendi kuona ni baba akisukumwa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.